Bonjour bei Miersch TV. De September ass ëmmer gutt gefëllt wat d'Manifestatiounen an der Mierscher Gemeng ugeet. Et war souguer sou vill lass, dass mer net alles an eng Emissioun gepaakt kruten. Fir d'Reportagen iwwer d'Bierenger Kürbisfest, den Depart vum Tour de Luxembourg, respektiv och déi flott nei Kiermes zu Miersch musst der iech deemno bis Mëtt an Enn Oktober gedëllegen. Dofir huele mer iech elo direkt mat op eng vun de ganz grousse Manifestatiounen an der Gemeng, nämlech den Inelter Maart. Mir sinn a sech esou wéi all Joers, mir sinn ëm d'140 Stänn, déi elo hei am Duerf am Duerf verdeelt sinn. Mir versiche plus minus ëmmer ëm déi 140 ze leien. Et ass eng Diversitéit hei, et ass Keramik hei, et ass Toun hei, et ass Pabeier hei, et si Molerinnen hei, et ass Schmuck hei, et si regional Produkter hei. Et ass fir all Goût ass eppes derbäi. Den Inelter Maart ass an all deene Joren zu engem feste Bestanddeel am Manifestatiounskalenner an der Gemeng Miersch an an der Regioun ginn. Ech hu mir perséinlech d'Fro gestallt, ab wéini gëtt eppes eng Traditioun? Kann e soen, den Inelter Maart huet seng Wuerzelen am Mëttelalter. Also si mer eng Traditioun. Wéi mir viru 15 Joer den Inhalt der Maart erëm opliewe gelooss hunn, hunn déi mannst geduecht, de Maart géif erëm zu enger Traditioun ginn. Mee den Inhalt der Maart ass vill méi wéi eng Traditioun. En ass ee besonnesche Weekend fir d'Duerf Recken, d'Gemeng Miersch an den Dëschtennis Recken. Et spiert ee scho laang am Viraus am Duerf d'Opreegung. Alles gëtt gebotzt, d'Blumme ginn op Héichtoure bruecht, D'Chantieren am Duerf ginn zougemaach, all d'Leit freeë sech op den Inelter Maart. Fräiwëlleg, also Benevollen, sinn ëmmer méi schwéier ze fannen. An natierlech och fir se ze motivéieren erëm ze schaffen ass an dëser Zäit net esou einfach. Dofir felicitéieren ech iech emol fir déi gutt Aarbecht déi der am Iwwerrieden maacht. E Merci natierlech och fir déi gutt Aarbecht déi den Reckener Dëschtennis mécht, iwwerhaapt all d'Leit ze iwwerzeegen an deem Boot matzeschaffen a matzezéien. Wierklech all Respekt. Dann natierlech e Merci fir déi gutt Publicitéit déi der fir eis Gemeng maacht, fir d'Duerf Recken. Dir sidd wéi d'Kürbisfrënn vu Biereng, d'Pëttener an d'Schëddelser Schlassfrënn mat hiren Schlassfester, alles dat wat e Schäfferot sech vu senge Veräiner wënscht. Zemools wann et ëm d'Integratioun a Participatioun vum Bierger a vun den neie Bierger geet. A wann haut vun Integratioun geschwat gëtt, gëtt oft d'Integratioun vun de Leit an den Dierfer vergiess. Mee dir maacht dës Integratioun an dir lieft se am Fong haut an hei um Emelter Maart. Ma nee, dir lieft se net nëmmen hei um Emelter Maart, dir lieft se och nach mat ärer gudder Aarbecht an ärem Veräin, am Nowuess vun ärem Veräin. Déi Jonk erliewen am Fong d'Veräinsliewen, am Veräin täteg ze sinn, vu klengem un. Net nëmme sportlech, wéi gesot, mee och sozial. Gitt bei d'Stänn, et si super flott Stänn. Sidd Iech bewosst, dass déi Leit wierklech immens vill schaffen, fir dat kënnen ze exposéieren an ze verkafen, wat se hei exposéieren an a verkafen. An et gesäit een als Visiteur, dass dat Duerf hei wierklech sech also esou Méi gëtt. Et ass ëmmer nees esou schéin hei. An am Fong geholl hätt een ëmmer Loscht, hei dozou ze gehéieren, an deem Duerf hei ze wunnen, well wann een hei op den Eenelter Maart kënnt, dat ass einfach esou flott. Mär kommen, meng Fra an ech, komme mega gären heihinner. Et ass en Traditiounsmoart a mir ware si scho puermol dobäi. An Traditiounsmäert ass ëmmer schéin, well d'ganzt Duerf do ass. Dat ass wierklech fir d'Famill. Dat ass net nëmmen e Moart, wou s de higees, fir datt s de sees, ok, ech wëll eppes verkafen. Dat ass einfach Stëmmung an dat ass dat, wat Spaass mécht. Et ass Musek do, d'Leit si gutt drop an jo, et ass e Familljefest. Eigentlech kee Moart, ech nennen esou eppes éischter e Familljefest mat Stänn. Et ass fir jiddwereen eppes, et ass e Geben und Nehmen an dat ass dat, wat schéin ass. Also fir eis, fir eis ass et wichteg, well an eiser Famill, ech schaffen alleng, Vollzäitjob hunn ech just alleng, hatt huet dat als Hobby ugefaangen a mir féiere säin Hobby elo esou weider op Mäertecher. Mir ginn ëmmer ganz gären a mir sinn iwwerall bëssi am Land verdeelt. Et ass déi éischte Kéier, dass mer hei sinn a mir fannen et elo schonn super flott. Et ass wierklech, Ambiance ass super gutt. An dee selwechten Dag wéi den Inelter Maart war eng weider Manifestatioun, eng fir déi méi Sportlech. Déi traditionell Randonnée du Centre ass wéi all Joer am Mierscher Park gestart an och erëm do ukomm. A ganz vill Cycliste ware scho ganz fréi moies, alleng oder am Grupp, um Start. Eng Randonnée ass an sech wou s de dech mol beweegs effektiv mam Vëlo an op deng eege Vitesse kanns selwer fueren. An du kanns esouguer wielen, ob s de 40 Kilometer méchs oder 80 Kilometer fiers. Wann s gutt drop bass, kanns de 80 maachen. Et ass hei e bësse Bierg dran, et gëtt scho gefuerdert. Also de Circuit ass an sech, geet et duerch déi 13 Gemengen. An dat hate mer effektiv direkt vun Ufank un agefouert, well hei ass schonn eis fofzéngte Kéier, wou mer all Kéier duerch all Gemeng fueren. Ma et geet direkt gutt un. A sech, wa mer hei fortfueren, ass et jo Richtung Tënten. An do ass ee scho relativ gutt waarm, wann een do den Tëntenhuelmser eropgefuer ass. An dann geet et e bësse flaach. An da komme mer herno zum Schluss, no deenen, loosse mer soe 50 Kilometer, wann een déi eroffuert, geet et effektiv nach eng Kéier e bëssen an d'Bierger an da geet et heem. Da kënnt een op d'Arrivée. Also mir hunn schonn op déi richteg Manéier e bëssen esou Zockersaache gëtt et schonn. An Uebst, Banann an esou dat üblecht wat et op den Randonnéeë gëtt. Mir maachen hei zum Beispill en Départ groupé, dat heescht dat 9 Auer moies fréi, dann déi zesumme wëllen schnëssen ënnerwee, déi gutt sinn, déi schnëssen natierlech ënnerwee. An de Bierger gi se zwar e bësse méi roueg, ma an dat ass awer méi flott wann een zesumme ka fueren. An op der Streck gesäit een och oft, datt een déi Schëlter gesäit, da maan d'Autoschaufferen awer e bësse méi lues. De Vëlo ass och ewell eng Passioun ginn a sech. A mech selwer, muss ech soen, et ass e bëssen eng kleng Sucht derhanner. Wann een erëm bis ugefaangen huet, dann denkt een, oh dëst Joer méchs de awer erëm eng Kéier deng Kilometeren. An Wéi gesot, wa mer gutt drop sinn, da komme mer awer op 12, 13.000 Kilometer d'Joer. Also. Esou Saache wéi dat hei, dat organiséiers de net eleng. A wierklech, ech muss ëmmer, si wierklech ganz frou, wann een op Leit kann zréckgräifen, déi soen, ah dach, ech hëllefen dëst Joer awer och erëm. Well, wéi gesot, jo, eleng mëss dat heiten net. Routine ass et net, well all Joer kritt een esou e klengen Hick dran. An zwar, dëst Joer war et effektiv an der Trennung Vun dem Wee. Mir hunn de Wee gezeechent, dee gëtt da meeschtens freides scho gezeechent. A jo, wéi et da fäerdeg war, da komme mer op eemol op eng Streck, do läit en hallwe Bësch do ëm. Hallo, denks de dann, a lo? An da muss séier ëm, deen Dag muss einfach séier ëmgeplangt ginn, de Fléchage anescht gemaach, datt d'Leit sech awer net verrennen. A wéi gesot, um Depart soe mer de Leit, Passt op, wann Der do an där Géigend sidd, do ass Streckenännerung. An dat hate mer och wëlles, fir emol eng Kéier vläicht d'nächst Joer de Contraire ze fueren. Dat gëtt direkt en anert Bild. Ech weess dat vum Fuere selwer, wann een ëmmer déi nämmlecht Streck fiert, fänkt se un langweileg ze ginn. Mee wann ech eng Kéier de Contraire fueren, och freck hei, Awer och flott dee Wee ze fueren. Hei war déi fofzéngte Kéier elo wou mer dat hei gemaach hunn an ech géing soen, iergendwéi muss mer jo esou e klengen Anniversaire dorauser kréien an ech mengen da gëtt et och e klenge Kaddo, e spezielle Kaddo. Ech hat eventuell esou un eng Schell geduecht, well et si ganz vill Vëlosfuerer, déi keng Schell drop hunn. An et ass léif, wann een eng Kéier schellt. Ech mengen, de Foussgänger akzeptéiert dat, wann ee laanscht se fiert an et schellt een eng Kéier kuerz. Wéi gesot waren nach weider flott Manifestatiounen am September, op déi mer dann Mëtt an Enn Oktober hei zeréckkommen. Lo kucke mer awer mol nach wat Ugangs Oktober sou lass ass. Endlech, no zwee Joer Pandemiepaus, ass dann och den Second Hand vun de Jeunes Mamans vu Miersch erëm do. Vum sechsten bis den aachten Oktober kënnt der gebrauchte Kleeder vu gudder Qualitéit an der Hal Irbicht zu Biereng kafen. Mëttwochs den fënneften Oktober ass exklusiv fir schwanger Fraen op an nieft Kleeder ginn et och Spillsaachen a Bicher an den Erléis deen ass wéi ëmmer fir de gudden Zweck. Den néngten Oktober dann ass d'Journée commémorative, wou mer den Affer vum Zweete Weltkrich gedenken. Dat gëtt zu Miersch jo ëmmer op eng ganz impressionant Manéier gemaach an do ass den Rendez-vous um véierel op 10 an och do sidd der natierlech häerzlechst wëllkomm. D'Geschichtsfrënn vu Miersch invitéieren op d'Ausstellung De Bosky iwwer de Meeschterfotograf Edmond Hansen vu Miersch. De Vernissage vun där Expo ass den 13 Oktober an d'Ausstellung déi geet bis ugangs Februar 2023. A wann dir als Veräin och eng Manifestatioun hutt, da schéckt eis dat wann ech glift eran, am beschten iwwer Mail, a mir kënnegen dat dann hei am Agenda gratis un. Fir haut soen ech Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.